Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. 83 азы фӕндаджы змӕлынады ӕдасдзинад хъахъхъӕнын. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ног сценӕйыл фыццаг музыкалон комеди. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл спектакль «Ӕз ус нӕ курын». Сӕрдыгон улӕфтытӕ хъӕлдзӕгӕй арвитын. Дзауы скъола-интернаты базӕйыл баконд ӕрцыд улӕфӕн лагерь. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхимӕ райста ирӕтты уӕлдӕр советы минӕвӕртты Кучиты Руслан ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Зӕгъойты Вячеславы. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон адӕм стыр аргъ кӕнынц ирӕтты уӕлдӕр советы архайдӕн. Нӕ сӕйраг хӕс у алы бӕстӕты цӕрӕг ирон адӕмы ӕрбаиу кӕнын. Бибылты Анатолий ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕуы рохгонд ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ сног кӕнын. Сархайд уый цӕмӕй ирон адӕм кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр балӕууой, стӕй цӕмӕй сӕ ӕгъдӕуттӕ сафӕм, чидӕр позициты уыдон фӕстӕмӕ бынаты слӕууой. Кӕд уыцы ххуыс хъӕуы мӕ политикон къухдариуӕггӕнджытӕ уӕ фарсмӕ балӕууой мӕ баххуыс кӕной уыцы хъуыддагӕн, уӕд мӕхицӕй йӕ журын сӕттӕ дӕн ӕмӕ кӕй зонын хъӕуы, Вячеслав Зелимханов ӕртимӕ дӕр арӕх ныхас кӕны баззайӕм ӕмӕ уый дӕр сӕттӕ кӕй зонын хъӕуы. Ӕмӕ махимӕ сӕттӕ ссӕм, цӕмӕй фарсмӕ ӕрбалӕууӕм, цӕмӕй нын сӕ проблемӕтӕ уыдон иумӕ скъуыддзаг кӕнӕм ӕмӕ цӕмӕй нӕ куыстыл фӕзына ӕмӕ нӕ Ирыстоныл фӕзына, ӕмӕ диссагӕй дӕр хӕусы фадыгӕн куыст цӕуы ӕмӕ зынтдзинӕдтӕ ис. Стыр бузныг кӕй нын рахай кодтай дӕ рӕстӕгӕй ӕмӕ мӕнӕн абон фадат кӕй ис аныхас кӕнынмӕ нӕ адӕмы фидӕнӕн, нӕ адӕмы иудзинадӕн. Цыдӕр фарстатӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бон алыг кӕнын у, кӕрӕдзи хорз ӕмбарӕм, кӕрӕдзи дарддӕр дӕр ӕмбардзыстӕм. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ куы фӕкӕсӕм мах ӕхсӕнадон мадзӕлттӕй, сымах паддзахадон мадзӕлттӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъуыддаг хуыздӕр цӕудзӕн размӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ нысан кӕнынц куыстуаты сырӕзты бон. Сӕ бӕрӕгбоны цытӕн хорзӕхджын ӕрцыдысты хуыздӕр кусджытӕй иу къорд. Бӕстондӕрӕй науӕдзхӕссӕг Биазырты Стеллӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Куыстуат арӕзт ӕрцыд 83 азы размӕ. Уый цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Рӕнхъон ралӕуды кусджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта паддзахадон автоинспекцийы управленийы сӕргълӕууӕг Джиоты Алан. Сложная, опасная. И вот эту работу, чтобы вы выполняли достойно, от души и от сердца. От вас многое зависит, так что будьте всегда внимательны. То, что вы делаете, это вы приносите пользу народу. И эта польза, как говорится, да, сказывается. И так далее и тому подобное. Так что желаю вам в этот сегодняшний прекрасный день здоровья, счастья и долгих лет вам жизни всем. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ма йӕхи ӕмӕ президент Бибылты Анатолий номӕй раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Уый банысан кодта, автоинспекцийы кусджытӕ бирӕ азты дӕргъы цӕсгомджынӕй кӕй хӕс кӕнынц фӕндаджы змӕлынады ӕдасдзинад. Исходя из сегодняшней реалий, ваша работа на самом деле заслуживает высокой похвалы, уважения, так как вы непосредственно работаете с гражданским населением днем и ночью. Ваш труд на самом деле непростой, служба тяжелая, но тем не менее поставленными задачами сотрудники, офицеры, вот именно вы справляетесь достойно. С чем я вас поздравляю и благодарю за службу. Арфӕйы ныхӕсты фӕстӕ мидхъуыддӕгты министры барамындмӕ гӕсгӕ паддзахадон автоинспекцийы къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйы хорзӕхтӕй. Бязырты Стелла, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕрвылбон дӕр архайынц ӕмӕ тох кӕнынц фӕндаджы змӕлынады фӕтк чи халы, уыцы шофырты ныхмӕ. Сӕ иу фӕдыл у науӕдзхӕссӕг Гуттаты Аленӕ репортаж. Тедеты Сослан паддзахадон автоинспекцийы кусы 14 азы. Скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕд равзӕрста йӕ сомбоны дӕсныйад. Ӕмӕ кӕд автоинспектортӕ цы службӕ ӕххӕст кӕнынц, уый ӕнцон нӕу, уымӕн ӕмӕ ӕрвылбон дӕр хъахъхъӕнынц фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинад, уӕддӕр йӕ професси равзӕрстыл уысм дӕр нӕ фӕсмон кӕны. Азӕй-азмӕ горӕты фылдӕр кӕны автотранспорты нымӕц, ӕмӕ фӕндаджы змӕлд вӕййы ӕндыгъд. Уымӕ гӕсгӕ инспекторты куыст фӕзындӕр вӕййы ӕмӕ сӕ куыст та у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. 2005 годы рбацыдтӕн ГОИ-мӕ кусынмӕ. Именно мӕ фӕндыдис ӕмӕ ГОИ кусын, уыцы професси равзӕрстон. Равзӕрстон ӕрмӕджы. Ӕн зын у, фӕлӕ дарддӕр кусӕм. Тынджы ис праздникты алы бон дӕр кусын байдайӕм, стӕй адӕмимӕ кусын хъӕуы. Мӕ адӕмӕн дӕр сӕ сӕрӕн бирӕ, уымӕн мӕнӕ бирӕ хуыздӕр ӕмбарын райдыдтой уже школаты дӕр, фӕлӕ ӕмбайдам дӕр шофертӕн дӕр сӕ сӕрӕн бирӕ уступат кӕнынц, лӕууынц по правилам, правиламӕ фылдӕрӕй бонӕй-бон хуыздӕр кӕны. Бонӕй-бонмӕ правилатӕм гӕсгӕ хуыздӕр скӕрынц машинӕтӕ дӕр. Паддзахадон инспектортӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй сты сӕ службӕйы уӕлхъус, уымӕн ӕмӕ фӕндаджы змӕлды фӕтк кӕддӕриддӕр хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуа. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕн кӕд абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон у, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, уыдон куыд ӕрвылбон, афтӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕстӕ. Кӕсынц фӕндаджы змӕлды фӕтк, цӕмӕй хӕлд ма цӕуа, уымӕ. Тедеты Сослан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, службӕйы рӕстӕджы инспектор йӕ хъус хъуамӕ дара алы шофырмӕ дӕр, цӕмӕй мацы фыдбылыз ӕрцӕуа. Сосланӕн стыр аргъ кӕнынц йӕ коллегӕтӕ, нымайынц ӕй ӕппӕты хуыздӕр кусджытӕй сӕ иуыл. Йӕ хорз цӕсгомджын куысты тыххӕй уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд капитаны цин. Как человек он добрый, порядочный, а как сотрудник он даже отзывчив, в любой момент может прийти на помощь, он поможет, где что надо, он скажет. И он пользуется авторитетом у личного состава ГИБДД, а также у водителей, которые уважают его за его справедливость, за его честность. Свои функции он выполняет добросовестно, и возложенные на него обязанности он всегда исполняет. Он очень исполнительный сотрудник нашей системы. Так что Тедаев Сослан Эрмакович, я не могу, о нем, можно о нем даже говорить много, но как сотрудник ГИБДД он является одним из самых передовых сотрудников нашей системы. На него возложишь, он их исполняет добросовестно и в срок дела. Сосланы ма бафӕндыд, цӕмӕй фӕндагыл чи цӕуы, уыдон кӕддӕриддӕр фыдбылызтӕй уой хызт. Сӕ бӕрӕгбоны тыххӕй ма йӕ коллегӕтӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ дӕр. Уататы Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Гуырдзыстоны дарддӕр дӕр Уӕрӕсейы ныхмӕ уагъд цӕуынц алыхуызон акцитӕ. Гуырдзиаг националисттӕ ныр та ӕнӕуаг ныхӕстӕ дзырдтой Уӕрӕсейы президенты ныхмӕ, ӕрурӕдтой туристты дӕр. Город Тбилисы цӕрджытӕ лӕбурдтой санкт-петербургаг туристтӕм. Инциденты видеонывтӕ фӕзындысты социалон хызӕгты ӕмӕ йӕ пайдагӕнджыты ӕхсӕн сӕвзӕрын кодта стыр ӕнӕразыдзинад. Кадрты ис уӕрӕсейаг номыртимӕ рог автомашинӕ, бадтысты дзы нӕлгоймаг, йӕ бинойнаг ӕмӕ сӕ чызг. Машинӕйыл ӕрхъула кодтой агрессивон нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ хъӕр кодтой ӕнӕгъдау ныхӕстӕ. Архайдтой шофырӕй цыдӕр байсыныл. Машинӕйы капот ӕмӕ раззаг авгыл бандӕгътой Уӕрӕсейы президенты номыл ӕвзӕр ныхӕстӕ. Уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгтимӕ машинӕйы куы ауагътой, уӕд нӕлгоймӕгтӕй сӕ иу йӕ машинӕйӕ райста Гуырдзыстон ӕмӕ Украинӕйы тырысатӕ. Ролик фӕуд кӕны ахӕм ныхӕстӕй: Кад Украинӕйӕн, кад хъайтартӕн, кад Гуырдзыстонӕн. Националистические настроения исходят непосредственно от рядовых граждан Грузии. Подтверждениями тому служат факты нападения на российских туристов, на российских журналистов. И это очень живо перекликается с тем, что мы наблюдали, например, в конце 80-х, начале 90-х годов, когда точно так же совершались нападения на семьи русских офицеров, в целом на представителей как бы России, которые на тот момент находились в Грузии. Это так гостей встречают, да? Это ваши традиции. Что сзади? Что ты голос на меня? Гуырдзыстоны тӕссаг у канд туристтӕн нӕ, фӕлӕ ма журналисттӕн дӕр. Уый размӕ та лӕбурдтой уӕрӕсейаг телеканалы исӕн къордмӕ. Гуырдзыстоны националисттӕ нӕ бауагътой эфир ауадзын. Журналист ӕмӕ операторӕн куыддӕртӕ бантыст сӕхи ӕнӕфыдбылызӕй бааууон кӕнын. Уӕрӕсейы телеканалы уацхӕссӕг Станислав Бернвальд инциденты фӕдыл афтӕ радзырдта. К нам подошли двое непонятных молодых людей, которые начали сначала словесно, а потом физически воздействовать на, собственно, мужа этой женщины, который просто преградил путь между нами, встал между нами и ими. Вот, завязалась драка. На самом деле сразу было понятно, что нас вынуждают на ответные действия, вынуждают, чтобы мы ввязались в драку, но мы максимально старались не поддаваться на эту провокацию. Ахӕм инциденттӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы цӕрджытӕн сты радон зӕрдылдарӕн хъуыддӕгтӕ, ӕнӕуынондзинад ӕмӕ национализмы ӕнкъарӕнтыл цы ӕхсӕнад хъомыл кӕны, уыдоны аморалондзинад. Бязырты Стелла, Тыбылты Алан, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Хуссар Ирыстоны территорийы хӕлӕн ӕмӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ асыгъдӕг кӕныны цыппӕрӕм этап. Центр «Лидер»-ы сапертӕ Зары бӕрзӕнд асыгъдӕг кӕныны куыстмӕ ӕрӕвнӕлдтой апрелы мӕйы кӕрон. Уӕдӕй фӕстӕмӕ басгӕрстой 22 гектары, ссардтой 208 рӕмудзӕн ӕрмӕджы. Къорды ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ у цыппӕрӕм хатт ӕмӕ фӕуыдзӕн 15 июлы. Нӕ республикӕйы территорийы минӕтӕ ӕмӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ асыгъдӕг кӕныны куыстмӕ Центр «Лидер» ӕрӕвнӕлдта 2016 азы. Куыстой тӕссагдӕр бынӕттӕ ӕмӕ хӕстон позициты бынӕттӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кӕныныл. Ацы территоритӕ хӕсты фӕстӕ тӕссаг уыдысты адӕмӕн. Бирӕ рӕтты дзы спырх сты не мбӕстӕгтыл дӕр. Ныр центры сапертӕ гаранти дӕттынц ацы территориты ӕдасдзинадӕн. Дарддӕр ивд цӕуынц электроэнергийы зӕронд цӕджындзтӕ ногтӕй. Ивгъуыд аз ахӕм куысттӕ бакодтой Дзау ӕмӕ Ленингоры районты. Ныр та паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы кусджытӕ кусынц Знауыры районы хъӕуты. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс» Хуссар Ирыстон дарддӕр дӕр кусы республикӕйы районты электроэнергийы хызӕгтӕ ивыныл. Куыстытӕ иууылдӕр цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Сӕ бакӕныны нысанӕн рахицӕнгонд ӕрцыд 102 милуан сомы. Комплексон куыстмӕ хаст ӕрцыд зӕронд электроэнергийы гом телтӕ ӕхгӕд телтӕй баивын, афтӕ ма зӕронд хъӕдын цӕджындзтӕ ӕфсӕнбетонтӕй баивын. Хӕдзӕртты ӕддаг сисыл бакӕндзысты электроэнергийы нымайӕнтӕ. Нырма кусынц Знауыры районы хъӕуты. Абон уал куыстой Бахъаты хъӕуы. Раивдзысты дзы 70 хъӕдӕй цӕджындзы. Абоны онг нын бантыст мӕнӕ уже 10 цӕджындзы ныссадзын. Мӕ дыууӕ дыккаг бон кусӕм абон ацы хъӕуы. Уый размӕ хъӕуы Зивлеты хъӕуы бакуыстам. Фӕстӕмӕ кӕронмӕ арызт. Нымайӕн счетчиктӕ дӕр ӕддӕмӕ рахастам, хӕххытӕ раивтам, сыгъдӕг кодтам. Бӕлӕсты хсӕнты цы линитӕ цыди, уыдон ссӕрибар кодтам. Ӕртӕккӕ ис нормальный уавӕртӕ. Ацы аз ахӕм куыстытӕ бакӕндзысты цыппар хъӕуы: Бахъаты хъӕу, Зиулет, Азуат ӕмӕ Метъехы. Уый фӕстӕ та энергетиктӕ ӕрӕвналдзысты Цхинвалы районы Сатихъар, Наниаури ӕмӕ Хелцуайы хъӕутӕм. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ бирӕ рӕтты электроэнергийы цӕджындзтӕ ивд никуы ӕрцыдысты советон дугӕй фӕстӕмӕ. Ахӕм куыстытӕ зынвадат дӕр у, фӕлӕ сӕ кусын хъӕуы. Стӕй ма дарддӕр ацы аз инвестпрограммӕмӕ гӕсгӕ ма нын ис иу хъӕу, Гатыгкоты хъӕу ӕмӕ Хундисобан. Уым дӕр ын стыр объемтӕ ис, 120 опора хъуамӕ ныссадзӕм, уым хъӕусы дыууӕ хъӕуы иумӕ. 70 опора сты мӕнӕ Бахъаты хъӕуы. Уыдон хъуамӕ ныссадзӕм, счетчиктӕ хъуамӕ сӕвӕрӕм. Уыдон сты нӕ куыстытӕ в основном. Ацӕугӕ азы энергетиктӕ куыстой Дзау ӕмӕ Ленингоры районты. Электроэнергийы хызӕгтӕ ивд ӕрцыдысты Дзауы поселочы, сцалцӕг кодтой Чъимасӕй Църумӕ ӕмӕ ма Къуыдаргомы къорд хъӕуты дӕр. Электроэнергийы хӕххытӕ фыццаг рады дӕр ивд цӕуынц, иууыл ӕдзӕллагдӕр уавӕры кӕм сты, уыцы рӕтты. Чертхъоты Регинӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Сӕрдыгон лагерь бакӕндзысты Дзауы скъола-интернаты бӕстыхайы. Уым сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитдзысты хъӕлдзӕгӕй. Сӕрмагонд цымыдисон программӕмӕ гӕсгӕ хайад исдзысты алыхуызон конкурсты, спортивон хъӕзтытӕ ӕмӕ ерысты. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы репортаж. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министрады ӕхсӕзӕм къласӕй фарастӕм къласмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн сарӕзта сӕрдыгон лагерь Дзауы скъола-интернаты бындурыл. Лагерь байгом уыдзӕн ӕстӕм июлы. Ныридӕгӕн уал ӕрӕмбырд кодтой фыццаг фӕлтӕр сывӕллӕтты. Категория, конечно, как прежде всего это многодетные, малоимущие, дети-сироты. В этом году у нас будут отдыхать дети с Ленингорского детского дома. Лагерь уыдзӕн дыууӕ фӕлтӕры фӕйнӕ 60 сывӕллоны. Сывӕллӕттӕн хӕрын кӕндзысты бон цыппар хатты. Сӕ рӕстӕг дихгонд у графикмӕ гӕсгӕ, алы райсом дӕр сын райдайдзӕн физикон фӕлтӕрӕнтӕй. На речку будут выходить, но у нас будут разные конкурсы, соревнования. Благо там очень хорошо все сделано, интернат отремонтирован, и площадки там очень хорошие, и спортивные соревнования у нас будут, выходы, походы. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ раздзогтӕм ис лагеры куысты фӕлтӕрддзинад. Уыдон сывӕллӕттимӕ ӕнцонтӕй ссарынц иумиаг ӕвзаг. Дыккаг фӕлтӕрмӕ сывӕллӕттӕ фыссын райдайдзысты ног къуырийӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебат Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Театралон сезон ӕхгӕд цӕуы Годжыцаты Исахъы пьесӕмӕ гӕсгӕ комеди «Ӕз ус нӕ курын»-ы премьерон равдыстӕй. Театруарзджытыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта спектакль. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд Годжыцаты Исахъы пьесӕмӕ гӕсгӕ музыкалон комеди «Ӕз ус нӕ курын». Йе вӕрӕг режиссер Хъӕцмӕзты Фатимӕ пьесӕмӕ бахаста ивындзинӕдтӕ, рацарӕзта нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Спектаклы сӕйраг роль сӕххӕст кодта Мамиты Григори. Режиссеры равдисын фӕндыд, нырыккон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ арӕх удварны хъӕздыгдзинӕдтӕ кӕй баивынц ӕхца ӕмӕ мулкыл. Ӕвзаргӕ кӕнут, ӕвзаргӕ! Ӕмӕ уӕхӕдӕг та цы стут уӕхӕдӕг? Цы стут уӕхӕдӕг? Мӕнӕ диссаг! Ис мын уарзон, уарзон мын ис Мӕскуыйы! Йӕ мӕрдтӕм ӕгӕр Цалынмӕ нӕ загътон, мӕ удыгасӕй уый никуы уыдзӕн. Нӕ горӕты чызгӕй фылдӕр цы ис, мӕнӕ диссаг! Комедийӕн ис амондджын кӕрон, сценӕмӕкӕсджытӕ уӕддӕр федтой, фӕстагмӕ уарзӕттӕ кӕй баиу сты, уый. Бафидаут, сӕрибар, рӕсугъд Бафидаут. Режиссер ма равдыста, ӕвзонг лӕппутӕ скъола каст фесты, фӕлӕ царды сӕхи кӕй не ссардтой. Сӕ рӕстӕджы фылдӕр хай ӕрвитынц уынджы ӕмӕ сӕ цымыдис кӕны ӕрмӕстдӕр хъӕздыг цард. Спектакльмӕ ӕрбацыдысты президент Бибылты Анатоли, хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов, Цӕгат Ирыстоны театралон архайджыты цӕдисы сӕрдар Кобейты Хъазбег ӕмӕ ӕндӕртӕ. Спектакль хъӕздыг уыд аивадон ӕмӕ кафты номыртӕй ӕмӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта сценӕмӕкӕсджытыл. Замечательная игра актеров. Мне очень понравились главные герои, особенно мамы главных героев. Они были просто замечательные. Легкий спектакль, на котором можно от души посмеяться, забыть о каких-то бытовых проблемах. Вот. В этом спектакле играли мои однокурсники. Главная роль это Гриша Мамиев и Нина Кукоева. И Фатима тоже молодец, поставила очень хороший, смешной, юморной, легкий спектакль. Спектаклы фӕстӕ иукъорд актертӕ райстой хорзӕхтӕ. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Театралон сезон фӕцис ӕхсызгон цауӕй. «Ӕз ус нӕ курын» спектаклы фӕстӕ паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан хорзӕхджын ӕрцыд кадджын хорзӕхӕй. Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы барамындмӕ гӕсгӕ аивады фадыгмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерланӕн лӕвӕрд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны аивады сгуыхт архайӕджы ном. За заслуги в области театрального искусства и многолетнюю плодотворную деятельность Дзуццев Тамерлан Ефимович, вам присвоено почетное звание «Заслуженный деятель искусства Республики Северная Осетия Алания». Глава Республики Северная Осетия Вячеслав Битаров. Цӕгат Ирыстоны театралон архайджыты цӕдисы сӕрдар Гобеты Хъазбег банысан кодта, театралон аивадмӕ Дзуццаты Тамерлан цы хайбавӕрд бахаста, уый ӕмӕ йын Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ куысты тыххӕй. Дзуццаты Тамерлан дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта Цӕгат Ирыстоны къухдариуӕгадӕн йӕ куыстӕн ахӕм стыр аргъ кӕй скодтой, уый тыххӕй. Спасибо за признание, потому что каждый указ и президента, и главы Осетии это еще, как говорится, шаг к тому, что нужно планку поднимать выше. Дзуццаты Тамерлан у бирӕ зындгонд спектакльтӕ ӕвӕрӕг режиссер, йӕ алы куыст дӕр у сӕрмагонд хъусдарды аккаг. Театралон аивады фадыгмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй уый хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй, уыдон нымӕцы хӕлардзинады орденӕй дӕр. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.